بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، أما بعد. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para habaib, para syaraib yang sama-sama kita hormati dan sama-sama kita cintai serta kita muliakan. Wabil khusus yang ada bersama kita Al-Habib Asbiah Nur Balgais dan para habaib-habaib yang lain, dan para alim ulama, guru-guru agama, para ustaz yang berhadir pada hari ini yang sama-sama kita hormati, kita cintai, dan kita muliakan, dan seluruh jamaah Majelis Taklim Sabilal Muhtadin, rahimani wa rahimakumullah, hadani wa hadakumullah, as'adani wa as'adakumullah. Pertama-tama, marilah kita memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat-nikmat yang selalu dicurahkan dan dilimpahkan kepada kita seberataan, sehingga pada hari ini kita dapat kembali berkumpul di majelis kita ini, yang mana mudah-mudahan senantiasa Allah curahkan, Allah turunkan berkah kepada kita. Berkat kita berkumpul dengan orang-orang yang saleh, para ulama, para habaib, dan juga kita mengkaji daripada ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian daripada itu kita meneruskan pelajaran kita. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Kita buliki pulang nang pelajaran minggu dahulu sedikit. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Maka tiada ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu melainkan hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disuruh menyampaikan perintah Tuhannya. Seperti firman Allah, nih dalilnya nih, bahwasanya Nabi Muhammad itu hamba Allah. Nabi Muhammad itu hamba Allah nang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan perintah Tuhan kepada kita nih. Apa dalilnya? Seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "وما على الرسول إلا البلاغ المبين." Adanya di surah An-Nur, di Quran dah. Nah, dalilnya tuh di Quran, andaknya di surah An-Nur ayat 54. Ayat 54. Jadi ujar Tuhan, "وما على الرسول إلا البلاغ المبين." Artinya, tiada atas pesuruh, tiada atas pesuruh melainkan menyampaikan yang nyata ia. Maksudnya apa? Rasul itu hanya tukang sampaiakan. Rasul itu tukang sampaiakan. Artinya menyampaiakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti napa? Rasul itu bukan Tuhan. Rasul itu bukan Tuhan, itu disuruh oleh Allah Ta'ala menyampaiakan napa nang disuruh Tuhan sampaiakan. Masuk dalam akaid kalau tak, masuk dalam akidah, Rasul itu bersifat tablig, ya kah? Rasul itu bersifat dengan tablig. Karena sifat Rasul ada berapa? Ada empat. Sifat Rasul ada empat, siddiq, amanah, tablig, fatanah. Nah, amunnya Tuhan kada mau disuruh menyampaiakan oleh Tuhan. Kan ada anu tah, satu itikat nang 72 tah. Nya nang 72 itikat tuh banyak banar tuh cabang-cabangnya. Nang 72 itikat nang sesat, nang masuk neraka, Islam jua. Islam jua. Ujar Nabi, kena di akhir zaman kena umatku itu terbagi apa, pada 73 gulungan. Satu gulungan nang masuk surga, 72 gulungan nang masuk neraka kena. Jadi banyak banar nang masuk neraka tuh gulungannya. Anunya nih, kelompok-kelompoknya banyak banar. Nah, lalu ujar Datu Kalampayan, di antaranya nang gulungan tu iya nang gulungan Rafidiyah, jar sidin. Ini masuk daripada nang 72 tadi. Rafidiyah napa? Ada nang manuhanakan Saidina Ali, ada nang manuhanakan Nabi Muhammad. Nang batuhan Nabi Muhammad tah? Hah? Tamasuk jua kena nang sesat. Nah, jadi kita itikat Ahlussunnah nang bujur mana nang itikat Ahlussunnah nang bujur, nah, supaya jangan tasalah. Nabi Muhammad itu nabi, itu suruhan Allah, pasuruh Allah, hamba Allah. Hamba sudah kita jelasakan aja nang minggu dahulu, itu pasuruh Allah. Nang disuruh oleh Allah, ini sampaiakan, ini sampaiakan, ini sampaiakan. Nabi Muhammad nang disuruh Tuhan manyampaiakan ka manusia nih. Allah, Allah jua, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad jua. Jangan dicampur, iya Allah, iya Muhammad, sesat kena. Nah, ujar Guru Sekumpul ada kalo. Napa jar? Anu, urang nang batuhan Nabi Muhammad tah. Apabila jar babaju Nabi Muhammad, bila bapacul baju Tuhan, mon. Mula kaya wayang tu nah. Mula kaya nang basusurupan nintu ya kalo. Nah, ada kalo inya wayang tu ada haja sarwannya, sarungannya tu ada. Asalnya ngarannya tu Karsa Malang Diwa. Asalnya. Nah, itu jagau tu Karsa Malang Diwa tu. Sakali hudah subuh siapa? Nah, Karsa Malang Diwa tu sakali sudah subuh napa? Pandu Diwanata. Oh, itu tah. Harat kala. Nah, Pandu Diwanata. Inya Pandu Diwanata tu musuhnya Narasoma. Ada bubuhan pewayangan. Narasoma, Narasoma musuhnya tah. Tah, nang anu tah. Amun samar, nah samar itu bila pacul baju Ismaya ngarannya. Musuhnya Bagawan Durna. Ya kala, bilanya Bagawan Durna itu pacul baju, lalu ngarannya Gumbayana. Bujur lah? Apa lalu lagi sarwani apa jua? Lagi sarwani apa? Ngaran-ngaran wayang tu. Nah, itu tu. Nah, jadi kaya itu. Maukah nang kaya itu basusurupan nang kaya itu Nabi Muhammad? Ya Allah, ya Muhammad, kada. Jadi janganlah, jangan diitikatakan semacam itu. Nabi Muhammad itu Rasulullah. Itu aja sudah, itikat kada sangalih-ngalih. Nabi Muhammad tu Rasulullah. Pasuruh Allah. Manusia, manusia jua, tapi laisa kal basyar. Muhammadun basyarun laisa kal basyar. Muhammad itu adalah manusia, tapi tidak seperti manusia biasa. Karena memang Nabi Muhammad itu utusan Allah, pasuruh Allah, urang nang paling dicintai oleh Allah. Tentu kada sama kaya nang kita-kita barataan ni, mesti lebih mulia, mesti ada keistimewaan. Nah, nitu pulang, Nabi Muhammad kita mayakini, kita mayakini nih. Nah, ini dalam rangka kita peringatan Maulid nih. Supaya jangan tasalah keyakinan. Kita mayakini bahwasanya tidak ada makhluk Allah satupun nang lebih mulia daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ada satupun makhluk nang lebih mulia daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu parlu kita perkenalkan lawan umat-umat Islam barataan, nang labih segala-galanya adalah Nabi Muhammad. Nang paling segala-galanya, paling tampan, paling wani, paling bungas, paling baik akhlaknya, paling sempurna, semuanya ada pada Nabi Muhammad. Sehingga dikatakan apa? "Wa ma min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud." "Fama min khuluqin fil bariyati mahmud." Tidak ada akhlak nang ada pada bariyah, nang ada pada makhluk nang terpuji, illa wa huwa mutalaqqan, malainkan ada, apa? Illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. melainkan ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhlak mulia nangapa haja, melainkan ada lawan Nabi. Akhlak nang mulia tah takumpul lawan Nabi samuaan. Ada kita ni ada jua akhlak nang mulia, cuma kada takumpulan samuaan. Ada urangnya nang kada panyarikan, tapi pamalar. Ya kalo? Akhlak mulia jua, urangnya kada panyarikan, pamaaf, tapi pamalar. Ada nang kada pamalar, tapi muntung pangasaran. Nah, artinya napa? Ada jua akhlak nang mulia, tapi kada takumpul samuaan. Ada nang kada mulia lawan kita ni, ada kakurangannya. Adapun lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samuaan ada lawan Nabi. Makanya ahsanan nas, akmalan nas, ajmalan nas. Nabi itu semuanya ada lawan Nabi. Nang paling ajmal, paling ajmal, paling tampan manusia Nabi Muhammad. Paling tampan manusia. Ulun rancak mangisahakan lawan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf tampan kalo, bungas lawan Nabi Yusuf. Kada baparapak. Kada baparapak. Tahu baparapak? Kada baparakan. Ujar urang Nagara kada rupa-rupak. Jauh banar kada baparakan. Jauh. Fa'utiya satrul hasan, jar dalam kitab Dardir tuh. Fa'utiya satrul hasan, dalam kitab Dardir tuh ada, katika Jibril malihat Nabi Muhammad batamuan lawan Nabi Yusuf di langit nang katiga waktu Isra Mi'raj, waktu Isra Mi'raj, oh, jar malaikat Jibril, sakalinya hanya saparu haja Nabi Yusuf tu kabungasan Nabi Muhammad. Saparu haja. Kalau di wayangan Arjuna nang bungas, ya kalo. Oh, Arjuna, muridnya ulih Durna. Ya kalo lah. Nah, Nabi Yusuf tu saparu haja, fa'utiya satrul hasan. Kada parakan lawan Nabi Muhammad bungasnya. Nabi Muhammad tu bungas banar. Sehingga siapapun nang mamandang kapada Nabi Muhammad, siapapun, kada ada nang kada jatuh cinta lawan Nabi Muhammad. Maksud jatuh cinta apa? Hatinya pasti cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Nang dipandang itu bukan cuma tampan rupanya, tapi tampan akhlaknya. Makanya dalam Maulid Habsyi dikatakan oleh Habib Ali, Habib Ali sahibul Maulid, wa kana sallallahu alaihi wasallam, wa apa ngarannya, kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khulqan. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah ahsanan nas, manusia nang paling bagus. Bagus napanya? Khalqan, bentuk tubuhnya, wa khuluqa, dan akhlaknya. Khalqan, bentuk tubuhnya, khuluqa, akhlaknya. Kadua-duanya bagus, seimbang. Nah, amun dirincii, rinci banar tu, banyak banar tu. Iya nang, amun dirincii mangisahakan kahibatan Nabi Muhammad ni kita rincii, baik kahibatan budi pakarti sidin, baik kahibatan akhlak sidin, baik kahibatan bentuk tubuh sidin, kaya apa bibir sidin, kaya apa hidung sidin, kaya apa mata sidin, kaya apa kaning sidin, kaya apa pipi sidin, kaya apa gigi sidin, itu dikatakan bima tadiqu an kitabatihi butunul auraq. Kada mayu kartas manulis. Kartas kada mayu. Amun ditulis di kartas ni kahibatan Nabi Muhammad ditulis di kartas, walaqad ittasafa sallallahu alaihi wasallam min mahasinil akhlaq bima tadiqu an kitabatihi butunul auraq. Walaqad ittasafa sallallahu alaihi wasallam, adalah sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mim mahasinil akhlaq, mempunyai akhlak nang sangat bagus, bima tadiqu an kitabatihi butunul auraq. Kalau seandainya ditulis di atas kertas, niscaya kertasnya tidak mampu untuk menampung kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu nang parlu kita renungkan, itu nang parlu kita katahui barataan. Kada nang sakadar nang urang mulut, urang mulut, urang mulut, urang mulut. Kada tahu di kahibatan Rasulullah, supaya kita samakin manambah kacintaan kita kapada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kaina nang di padang mahsyar nang baisi bandira nang paling ganal. Nah, itulah di padang mahsyar kaina. Siapa nang bandira bakibar nang ganal, paling ganal? Ada bandira, ada jua bandira nang halus-halus. Ada bandira nang halus-halus di padang mahsyar tu, halus-halus bandira ada, kena bandira nabi-nabi nang lain. Tapi ada bandira nang ganal banar di padang mahsyar itu bakibar. Urang handak bahanuk di bawah bandiranya tu barataan. Ngarannya Liwaul Hamdi. Ngaran bandiranya Liwaul Hamdi. Nah, itulah liwa tu artinya bendera. Liwa tu bendera artinya, hamdi itu terpuji, kepujian, bendera kepujian. Andih siapa nitu? Andih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di bawah bendera tu iya Nabi, urang handak baparak lawan bendera tu barataan. Urangnya banyak banar melihat bendera tu, banar lagi bendera tu bacahaya di padang mahsyar tuh. Masing-masingnya handak baparak lawan bendera itu. Nah, siapa jar Nabi nang paling banyak, nang paling kawa baparak lawan diaku, nang paling kawa parak lawan diaku? Pagiringan salawatnya waktu di dunia. Samakin banyak salawatnya kapada Rasulullah, samakin kawa baparak lawan Nabi. Nah, itu tah. Samakin banyak salawat, samakin kawa baparak lawan Nabi. Damintu jua samakin banyak salawat, samakin banyak bini dalam surga. Nah, aku banyak basalawat haja. Di dunia kada kawa. Nanti akhirat barang. Allah ya Karim. Banyak bini di surga kena. Maka situ kada batimburuan lagi. Nya kada akan mau manimburu lagi. Ah, iya, Pak. Dua nih. Nah, kemudian kita meyakini sudah. Nah, kita yakini dalam pelajaran tadi kala bahwa Rasulullah itu hanya disuruh oleh Allah. Ini apa? Nabi Muhammad itu pasuruh Allah. Nah, amun pasuruhnya urang nang mulia, tentu Nabi Muhammad tu mulia. Pasuruh urang nang mulia, makanya diidapatakan lawan Allah, Rasulullah, pasuruh Allah, baidapat kepada nang mulia, menjadi urang tu mulia. Dan firman-Nya, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Itu di Quran, surah Al-Qasas ayat 56. Dan firman-Nya, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Cari ha di Quran tu ada tak? Surah Al-Qasas ayat 56. Artinya bahwasanya engkau tiada menunjuki engkau akan mereka yang engkau kasihi akan dia, dan tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menunjuki ia akan mereka yang menghendaki ia akan dia. Apa maksudnya? Ujar Tuhan, ikam Muhammad ai kada kawa manunjukakan, ikam kada kawa mambari hidayah kapada urang nang angkau cintai. Ini bagus gasan sakira pagangan kita, tauhid kita nih. Allah mambari pelajaran lawan Nabi Muhammad. Karena ayatnya tujuannya lawan Nabi Muhammad nih, tapi lawan kita jua barataan. Allah memberi pelajaran lawan Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, engkau tidak akan bisa memberi hidayah kepada orang yang engkau cintai." Biar kaya apa ikam handak maislamakan urang, sakira urang tu Islam, kaya apa haja ikam handak maislamakan, karena urang ikam tu sayang lawan inya, ikam tu cinta lawan urang itu, ikam handak banar sakira urang itu Islam. Anggaplah misalnya mamarina Nabi, kaluarga Nabi, Nabi handak banar sakira urang tu masuk Islam. Tapi ujar Tuhan, ikam kada kawa Muhammad ai. Ikam kada kawa. Kada kawa mambari hidayah, kada kawa mambari patunjuk kapada urang nang handak ikam bari hidayah, kapada urang nang angkau cintai. Walakinnallaha yahdi man yasha. Tapi Allah nang mambari hidayah kapada siapapun nang dikahandakinya. Nah, jadi kalau kita bapapadahan, kalau kita handak mendakwah lawan urang, tatkala kita handak badakwah, ni renungakan dahulu ayat ni nah. Jangan terlalu ambisi, jangan terlalu antusias bahwa tatkala kita menyampaikan ilmu kepada orang lain, musti diturut urang, jangan. Nya kenapa garang? Kita ini hanya menyampaiakan. Nabi menyampaiakan ampun Allah Ta'ala. Sahabat Nabi menyampaiakan ampun Nabi. Kemudian tabi'in menyampaiakan ampun sahabat. Tabi'it tabi'in menyampaiakan ampun tabi'in. Tabi'it tabi'in menyampaiakan ampun tabi'in. Ya kalo? Sampai kepada ulama-ulama menyampaiakan ampun tabi'it tabi'in, sampai ke guru kita menyampaiakan ampun paguruan sidin. Kita ini menyampaiakan ampun paguruan kita, menyampaiakan aja. Soal dapat hidayah, urang kada dapat hidayah, sarahakan lawan Allah Ta'ala. Kita ini tugas menyampaiakan. Kita menyampaiakan itu diberi pahala oleh Allah. Namun untuk merubah jiwa orang lain, merubah sikap orang lain kada kawa. Ada haja nang kada bakula-kula lawan kita, tapi itu nang mamakai banar napa ujar kita. Ada nang bakula banar lawan di kita, kada mamakai napa ujar kita. Malah mamusuhi, malah malawan. Ada kalo? Kenapa? Tatkala itu urang kada diberi hidayah oleh Tuhan. Tatkala diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyaman banarnya. Maka hidayah Tuhan tu ada nang nyaman, ada nang mumuh, ada nang lapah, macam-macam ai. Ya kalo? Ada nang kada diusahai. Hidayah Tuhan tu nyaman haja. Amun Tuhan memberi hidayah, lakas banar. Tapi amun Tuhan kada memberi hidayah, kan banyak haja kalo di zaman wahini kita nih. Asalnya orang tu nakal, bajingan, ujar bahasa kami di Jakarta tuh. Heeh. Itu bahasa kami di Jakarta tuh bajingan. Wah. Lain bajing. Kalau bajing tupai, tambahan bajingan. Ya kalo lah. Tapi sudah dapat hidayah, mumuh banar inya, sedikit lah dapat. Tapi ada jua nang batuhuk, padahi, padahi, baik-baik mambulik pulang. Baik-baik satumat mambulik pulang. Baik-baik satumat mambulik pulang. Nah, pada saat kita melihat nang kaya itu, jangan sakit hati kita. Kita serahkan lawan Allah Ta'ala. Ingatakan, kita ini hanya menyampaiakan haja. Menyampaiakan nang disuruh oleh Allah, menyampaiakan. Kaitu jua Allah madahakan lawan Nabi Muhammad. Ikam Nabi Muhammad ai menyampaiakan haja. Nang memberi hidayah aku, jar Tuhan. Coba lihat buktinya. Aturannya bini Nabi Nuh tu kada kafir. Aturannya bini Nabi Lut tu kada kafir, aturannya nih. Caka bahasa kita wahini, sakalambu lawan Nabi. Ya kalo? Aturannya kada kafir bini Nabi Lut tu. Aturannya kada kafir bini Nabi Nuh tu. Sakalambu sabantal lawan Nabi. Tapi kenapa maka kafir? Di saat itulah kita yakin bahwa nang memberi petunjuk tu Allah. Aturannya bini Fir'aun, Asiah. Asiah, tahu Asiah? Bini Fir'aun. Aturannya tu kafir aturannya. Kenapa? Ai bini Fir'aun. Tapi itu jadi bidadari surga, Asiah. فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسية ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. Pada ketika Nabi lahir, waktu Rasulullah lahir, siapa nang manyaksiakan? Asiah, Maryam, Siti Hawa. Siapa Asiah tu? Amun Siti Hawa bini Nabi Adam. Maryam siapa? Kawitan Nabi Isa. Ya kalo, lagi sarwane. Nah, Asiah siapa? Asiah bini Fir'aun. Oh, bingung ai binian nang kada paham. Kan banyak binian nih. Yang kisahakan Asiah tu pamimpin bidadari surga, Asiah tu pamimpin bidadari surga. Lalu bingung ai binian, napa jar Asiah tu bini Fir'aun, kanapa mati jadi pamimpin bidadari surga? Nah, itulah palajaran bagi bibinian wahini. Amun tapalaki lawan nang kada baik, badadanai ha. Badadanai ha, sabar-sabar ha. Kada usah mikirakan handak sarak. Ya, Habibana. Bentar. Bentar. Ya, ini, ya, ini, ini. Nah, contoh yang kaya Asiah, alhamdulillah, Habib Muhammad Al-Hamid. Nah, coba Asiah ya. Jadi pamimpin bidadari surga, jadi pamimpin kaum perempuan di surga kaina. Sayyidatu Nisa'il Alamin. Padahal bini Fir'aun. Bini Fir'aun. Itu pelajaran bibinian nih. Ayuha, amunnya pian nasib pian adalah, umpamanya nasib pian tuh tapalaki lawan nang kada panyambahyang. Maka pulang panyambahyang tuh kada alang-alang bibinian nih, maka kada sambahyang tuh tapalaki nang taumpat balajar nang batamat sambahyang, bah iya. Itu banyak pian bibinian nang mangaluh. Mapa guru, ujar lakiku nia, sembahyang kada, maka mabuk. Ai jaku basabar ai, ku kisahkan ai kisah nang Asiah tadi. Fir'aun tu jaku, asal sabar ha pian. Kada kawa saku guru ai jar, aku asa ditahan jar. Asa handak sarak, asa handak mancari baesa haja. Asa handak mancari baesa haja. Ya tadi, jaku ngalih pian cari baesa. Nang ada-ada haja, caka kaya sapida tu, nang ada haja diservis, diduaakan, itu kalo. Pian malam bangun sembahyang tahajud, doakan laki, biar haja laki guring mangaruh. Pian bangun sembahyang tahajud, doakan laki. Menyervis nang ada haja, kada usah baasa manukar sapida nang hanyar. Jaka muda kaya sapida tu, servis haja, doaakan laki, sambil dinasihati, sambil diwiwisai, sambil dibujuk-bujuk, dirayu-rayu. Napa kah? Digagamati, digagamati. Ya kalo? Kada usah mah, kada tahan guru jar kaya ini, maka kada panyambahyang, maka kada pamuasa, maka mabuk tarus. Ih, jaku amunnya hakun manyarak, amun kada hakun dimapa? Aku ujar manalak, kadanya kawa bibinian manalak. Heeh. Bibinian kaya apa haja, hak talak itu ada di tangan laki-laki, kada mau bahunjal batilambung bibinian handak manalak laki, kada kawa, kacuali ada taklik. Kada kawa itu, kada ada perjanjian. Mun ikam kutalak, talak satu, pokoknya lawan laki nih. Kada kawa, kada mau jatuh. Ada aja aku guru ai, cakainya kawa jar, cakainya kawa ujar, cakainya kawa nih jar aku, nang kakaya pian nih barang aja lagi. Jar aku kada jauh barang haja nang kaya diapa nih. Kada, dia padahal udah kakaya pian nih barang aja han, jar aku dianggap babarang haja ngarannya. Ya, aku belum kapayang nih tu ada haja geser wani hanya saikung tu nih. Allah, bah, ikam lah geser wani orangnya mantap. Nah, jaku ngalih banar. Nah, jadi kaya Asiah tadi lah, Asiah tadi. Sidin balaki Fir'aun, tapi karena kada umpat Fir'aun, kada baiman lawan Fir'aun, percaya lawan Nabi Musa alaihi salam. Nah, nitu. Lalu Asiah menjadi pemimpin bidadari surga itu binian ai. Siapa sabar menghadapi pasangan hidup. Itu tah. Itu pada prinsipnya tah. Siapa sabar menghadapi pasangan hidup. Pasangan hidup tu kalo jaka inya laki baisi bini nang cariwit, nang kuracang, tapi laki sabar. Tu pasangan hidup ngarannya. Jaka kaya bini baisi laki nang kada baik, tapi bini sabar. Nah, kadua-duanya itu akan memperoleh kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laki mahadapi bini nang ceriwit, tapi laki sabar, mendapat kemuliaan. Sudah ulun kisahakan, seperti kisah Abdullah Bajalhaban. Sudah dikisahkan, seperti kisah Abdullah Bajalhaban, karamat. Baisi bini nang ceriwit. Bini, bini tu ada pian nang uma. Mangalatu. Kada manariap lagi saruan. Bah, ada bini nang kaya nitu. Laki hanya dua batik, inya 14 batik. Takanya haja inya nang badusa lawan laki. Tapi laki amun sabar, ayo. Marah inya badusa. Mbah dipadahi ai. Cuma amun laki sabar, ikam bisa bakaramat tu. Kaya Abdullah Bajalhaban kan. Urang batawasul lawan sidin. Ya Allah, dengan berkat karamatnya Abdullah Bajalhaban, hujanakan ari ya Allah, hujan ari. Ya Allah, dengan berkat karamatnya Abdullah Bajalhaban, ulun handak ini, ini ya Allah, dikabulakan Tuhan, tawasulnya lawan Abdullah Bajalhaban. Padahal Abdullah Bajalhaban tu urangnya ibadahnya biasa-biasa haja, cuma keistimewaan sidin sabar mahadapi bini nang cariwit. Sabar. Jangan memikirakan handak mancaburakan ka sumur lawan bini, jangan. Ini ada jua kisah nang kada tahan, cabur. Aku jua ingatakan nah kena. Bila musim karing, kucaburakan ka sumur biniku ni. Nya mun musim dalam kan bagaimana lamas. Mun musim dalam lamas bini barimaras, aku jua bila musim karing kucaburakan ka sumur pang biniku ni. Bila musim surut kena. Daripada pamamaiannya, ya nang kisah bila musim surut ari, musim karing bamamai, apa kada pada tariknya ka sumur, bur, caburakannya ka sumur. Sumurnya dalam kalo, nya musim karing, kada kawa ai naik lagi, wah, bamamai mulai di bawah. Bamamai. Ipai, kada lawas ada makhluk naik hirang ganal. Ganal. Udah kaya jin nang apakah kalu hirang ganal. Wah, pokoknya naik. Jadi ujar nang laki, nah, pian siapa? Aku lakunnya nih. Aku nih adalah penghuni sumur nih. Sudah 200 tahun aku di sumur nih bagana, kada pernah keluar. Kenapa pian mati keluar? Aku ja kada tahan mendengar mamayan bibinian nang dalam. Nah, itu kada tahan mendengar mamayan bibinian nang dalam sumur tu ja aku. Jadi aku 200 tahun kada bisa keluar pada sumur nih. Mendengar itu mamai bilang kada kebicaraan, menariak, kada tahan aku keluar pada sumur. Han, jin haja bukah. Jadi jako ada hikmahnya jua bibinian pamamayan nih. Rumah kada baisi jin. Jadi mun kawa ikam babini mencari nang pamamayan sana. Ya Allah ya Karim, bah, kadanya baik kah? Ada nang si laki, laki nang panyarikan, laki nang kejam, laki nang gawian maksiat. Amun bini hakun sabar, bagus sabar nang bini. Itulah contohnya seperti Asiyah imra'atu Fir'aun. Nah, itu contohnya. Ini termasuk salah satu nang manyaksiakan pada ketika Rasulullah dilahirakan pada tanggal 12 Rabiul Awal. Itu kisahnya tuh. Nah, kita kembali kepada masalah ayat tadi. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Artinya bahwasanya engkau tiada menunjuki engkau akan mereka yang engkau kasihi akan dia, dan tetapi Allah Subhanahu wa taala menunjuki ia akan mereka yang menghendaki ia akan dia. Allah nang menunjuki. Kawalah kita memberi petunjuk lawan siapapun? Kada kawa. Ya kawalah, kada kawa. Mendatangakan urang ka Andang sini, sekian banyak manusia datang ka Andang sini, siapa nang mendatangakan? Allah Subhanahu wa taala. Ulun kawakah mangariau? Kadada, kadada kariaunya. Kalau kayaknya anu jar, kira-kira guru Andang tuh ada ja kariaunya. Ada saku ja kariau. Nangapakah amalan guru Andang tuh kariaunya? Urang datangan ka Andang Ulu Hilir, ada kariaunya? Kadada kariaunya. Kalau pang ada, oi, kesinian di kariau, kaya mangariau minjangan tuh, kadada. Nang iyanya Allah sudah maringanakan hati pian datang ka sini, selesai. Habib Muhammad ringan datang ka sini, adakah ulun kariau? Adakah ulun kiau? Adakah ulun HP? Habib, hari ini datang, kadada. Sidin ringan handak datang ka sini. Bib Aspianur Bilgais, adakah ulun mangariau? Bib, pian datangiakan lah hari ini. Kadada. Kadada. Kadada kariau apa-apa, kalau kena pian handak manggamatani, napa ja kariaunya aja. Kariau napa dikariau? Lain urang handak babini, kada payu-payu. Nah, tu ada nang wa nuru Yusufa fi wajhi, faman ra'ani ahabbani. Nah, nitu ayu ha, pakai ha. Itu urang handak babini, nang kada payu. Binian bila inya malihat, muar, binian malihat, muar binian, bila malihat, muar. Baca ikam amalakan 40 subuh. Wa nuru Yusufa fi wajhi, faman ra'ani ahabbani. Dalam kitab dalam Senjata Mukmin tu ada kitabnya. Nur Yusuf, cahaya Yusuf di wajahku, barang siapa memandang kepadaku, niscaya cinta kepadaku. Aku kada maamalakan lagi wahini ta. Ya Allah, ya Karim. Share aja, kada apa. Nah, nya kan ada kawannya nih, ta. Kada, wa khatamu Sulaimana fi lisani. Ya Allah, Wa khatamu Sulaimana fi lisani, faman takallamtu ilaihi qada hajati. Cincin Nabi Sulaiman tu andaknya di lidahku. Nah, tu kawa dipakai tu nang tuha-tuha. Amun nang Nurul Yusuf tu terakhir itu. Wa khatamu Sulaimana fi lisani, cincin Nabi Sulaiman tu andaknya di lidahku. Faman takallamtu ilaihi qada hajati. Amun aku bapandir lawan inya tu, pasti dia hakun napa ujarku. Wah. Tu bagus nang urang pahutangan duit. Tu bagus. Bila handak bahutang mesti anu, mesti dihutangi urang. Iya kalo? Ini nangapa haja ucapan kita, pasti urang datangan. Basaruan maulid bisa jua. Iya kalo basaruan, kita ja datangiakan ka rumahku, kada kawa kada urang mesti datang. Kada kawa kada mesti datang. Kanapa? Faman takallamtu ilaihi qada hajati. Hah? Bagus ai amalakan. Ya Allah ya Karim. Nah, kita kembali kepada masalah tadi. Kan jadi kawalah kita mandatangakan urang tu nang sekian banyak, kada kawa. Kawalah supaya urang tu imbah kita dakwahi urang masuk Islam, kita kada kawa. Jadi kita hanya innama anal balagh. Kita ini hanya manyampaiakan. Kaitu jua kita bapadahan lawan anak, bapadahan lawan bini. Bila inya Allah mambari hidayah, nurut inya lawan kita. Allah kada mambari hidayah, kada nurut. Habis ai sudah. Bila inya kada nurut, ditutup Tuhan ngarannya hidayah. Bila inya manurut, dibukaakan Tuhan ngarannya hidayah. Nah, jadi kita badoa mudahan dibukaakan Tuhan hidayah kita barataan. Jadi mandangar nang baik-baik tu handak nurut, nang baik-baik tu handak manurut. Namun pada hakikatnya Allah nang mambukaakan hidayah tuh lawan di kita. Nya mazhab manusia ni ada mazhab saitan, ada mazhab Adam. Ujar-ujar siapa tuh, Buya Yahya, ya Allah. Ada mazhab saitan, ada mazhab Adam. Bila mazhab saitan, imbah dipadahi tu kada manurut. Tu mazhab saitan ngarannya. Dipadahi, ikam salah, ikam luput, kanapa ikam kada sujud lawan Nabi Adam? Sakalinya manyahuti, ana khairun minhu, aku labih baik daripada Nabi Adam, kan kada marasa kalo, kada marasa diri salah, kada marasa diri luput. Iya nang ujar ulun di Nurul Usrah hari Selasa tadi, jahil murakab. Jahil murakab, kada marasa salah. Diri hudah salah, kada marasa salah. Lima lam tasjud, apa, kenapa engkau tidak sujud kepada orang yang aku ciptakan dengan tanganku, ujar Tuhan. Ikam kanapa kada sujud lawan Nabi Adam? Jawaban saitan apa, iblis? Ana khairun minhu, aku lebih baik daripada Adam. Napa aku sujud lawan Nabi Adam? Aku lebih baik. Inya diciptakan daripada tanah, aku diciptakan daripada api. Dan inya tu haku. Inya tadahulu aku alim pada inya, kadanya hakun sujud pang. Iblis kada marasa salah. Padahal Allah nang manyuruh. Itu mazhabnya mazhab iblis. Jadi bila urang tu asa bujur haja, kada pernah salah, kada pernah salah, asa bujur, nang nyata-nyata salah, ya tu dicari, ujar bahasa wahini ngarannya pembenaran, bukan kebenaran, kada, pembenaran. Itu bahasa wahini ta. Inya kada mencari kebenaran, tapi inya mencari pembenaran, dimapa sakira dirinya itu benar. Dimapa sakira dirinya itu bujur. Kada mencari kebenaran kada inya, nang penting dicari-cari inya sakira dirinya bujur. Ikam tahu lah jamaah aku kada sambahyang Jumahat. Kan kada sambahyang Jumahat tu salah kalo udah. Dimapa haja bila kada sambahyang Jumahat tu luput. Itu lebih baik. Tapi inya mencari pembenaran. Ikam tahu lah jar. Pada aku mati aku kada sambahyang Jumahat tu. Ikam tahu lah jar. Imam tu kada kana bacaan. Oh. Urang pulang. Urang pulang diluputakannya. Nang penting inya dicarinya pembenaran, padahal hudah nyata-nyata salah. Lalu macam-macam dicarinya, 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 sehingga dibilanya tarus dirinya itu. Ini mazhabnya mazhab syaitan urang ni. Adapun mazhab Adam, langsung aja. Begitu dikaluarkan Allah dari dalam surga, karena mamakan buah khuldi, padahal makan buah khuldi haja, pang dikaluarakan Tuhan dari dalam surga. Napa suara Nabi Adam? Rabbana zalamna anfusana. Napa artinya? Rabbana zalamna anfusana, wahai Tuhan kami, zalamna anfusana, kami telah menzalim akan diri kami sendiri. Kami nang salah. Kami nang badosa. Kami nang menzalim akan diri kami sendiri. Ini mazhab Nabi Adam. Bila urang tu katuju mangakui kasalahan, ilah bujur aku salah. Ilah bujur aku luput. Ilah bujur aku nang rendah, aku nang hina. Oh, berarti ini urang mazhab Nabi Adam nih. Ini urang dimuliakan Tuhan. Bila inya mancari pambanaran tarus, handak bujur tarus, kada pernah salah inya. Bila inya haja nang bujur, inya haja nang bujur, kada mau salah, dicarinya tarus pambanaran. Ini mazhabnya mazhab syaitan. Nyatakan, nya ada pian di kampung tu, kalau mancari saban kampungan ada. Di Gunung Kapayang siapa aja terlalu nih? Ada adalah. Nah, berarti bagus Gunung Kapayang, kada lagi sarwani Gunung Kapayang. Lagi sarwani bagus banar mambila ka kampung. Ngan Haji Sarwani. Jangan, kita jangan handak menjadi di rumah, kali rumah, kalah dua laki bini, anak segala macam. Coba kita merasa diri kita nang salah. Diri kita nang salah. Kita nang salah, kita nang luput, kita nang banyak dosa. Banyak kawa kaya nitu, itu ngarannya amalan wali-wali Allah. Amalan wali-wali Allah itu kada pernah mambanarakan, kada pernah mamuliaakan diri saurang, ia marandahakan diri saurang, marandahakan, dirandahakannya dirinya. Ujar arwah Tuan Guru, ulun ingat banar, anu, kawitan Guru Bahit tu sering malajari dahulu. Ujar sidin, diri kita ni uhu daripada ratik, jar sidin tu bahasa sidin tu, uhu daripada ratik. Ratik tu uhu banar kalo, kita ni uhu daripada ratik. Inya kanapa garang? Ratik tu inya kada tanggung jawab napa-apa. Saurang makalahan salah sadikit, neraka. Allahu Akbar. Nah, jadi kaya kita banyak bawa padahan, banasihatan, badakwah. Tuh, ini nang ayat, nang ayat ini nah. Itu jangan asa kita nang memberikan petunjuk. Kada, kita ni hanya manyampaiakan haja. Nang memberikan petunjuk itu Allah. Bila Allah nang bari patunjuk, urang itu menurut napa ujar kita. Amun Allah kada memberi patunjuk, biar sakalambu, biar sabantal, kada menurut. Contohnya bini Nabi Nuh, contohnya bini Nabi Lut. Ya kah? Nah, itu tuh. Dan amati-amati ulihmu akan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amati-amati itu jangan bahasa kitanya amat-amati. Cara kita perhatikan, jangan bahasa kitanya tuh, amati-amati, nah, ujar amati-amati itu. Amat-amati aja kita dicermati, diperhatiakan. Dan amati-amati ulihmu akan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba isin perhatiakan firman Allah. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ada kala? Idza jaa nasrullahi wal fath. Idza jaa nasrullahi wal fath. Fath. Bila inya membaca tu ada ngarannya tu, apa ngarannya tu, wakapan apa sadikit. Fath tu ha tu ditimbulakan sadikit. Kalau ikannya jadi imam. Idza jaa nasrullahi wal fath. Ada sedikit haknya keluar. Jangan pat. Jangan pat. Nah, tinggal sehuruf. Jadi kita belajaran ini di mana-mana kah belajaran, majelis-majelis taklim atau pengajian-pengajian itu jangan sampai tatinggal ampat aspek. Pertama, bacaan Quran. Artinya sedikit-sedikit disentil-sentil masalah bacaan Quran. Nang kadua fikih, nang katiga tauhid, nang kaampat tasawuf. Ini musti ampat macam ini ada. Tauhid, tasawuf, fikih, tapi baca Quran pulang kada bisa. Napa nang dibaca? Fatihah luput, tahiyat luput. Fikih, tauhid, tasawuf, itu musti ada ta. Makanya jaka inya model kaya mambuka majelis tu lah, mambuka majelis tah. Nih nah, Ki Sarwani baisi majelis nih. Jangan, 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 jangan lepas daripada nang ampat itu. Jangan lepas daripada nang ampat itu. Jadi, palajarannya itu di antaranya Quran, tauhid, tasawuf, fikih. Mambicarakan masalah wudu, masalah sembahyang, itu penting banar ta. Zakat, jual beli dan lain sebagainya, fikih lah. Kaina masalah ketuhanan pulang, penting jua masalah mengenal ketuhanan, sifat-sifat Tuhan. Kemudian akhlak mengenai tasawuf, membersihkan hati, jangan ada dengki, jangan ada ujub, jangan ada sum'ah. Nah, itu tah. Kada usah kena kemana-mana, kemana-mana pembicaraan. Nah, ampat tu haja. Dia aja di anu, dianyak, ujar bahasa kampungnya dianyak, nah, ampat macam tu haja. Insya Allah bermanfaat. Insya Allah bermanfaat. Makanya ngaran majelis taklim kita ni Sabilal Muhtadin. Napa Sabilal Muhtadin? Ulun pamulaan, Bib ai, pamulaan awal-awal membaca kitab balajaran di rumah ini, awal pembacaan di rumah ini balajaran membaca kitab fikih Sabilal Muhtadin. Ini sababnya dingarani Sabilal Muhtadin majelis ni. Ada sejarahnya. Kenapa Sabilal Muhtadin? Karena kitab nang pamulaan dibaca dahulu di rumah ini balajaran, urangnya kada banyak, Sabilal Muhtadin. Lalu untuk mengenang kitab nang pertama dilajarakan waktu itu, lalu dingarani Majelis Taklim Sabilal Muhtadin. Itu kisahnya. Han, binian, nyaman tahu. Ngaran pian pang nya napa mati Murjani. Nah, kada tahu makon itu. Kalau ham arwah abah napa kah kalau kada tahu itu. Caka hidup arwah abah ulun takuni ai, kan sampai takun napa mati Murjani. Nah. Kira-kira anu, amun mur tu kan harat kalo mur tu. Mur tu bila sakali marikit ikam kada sing lapasan lagi. Mun mur, ikam itu mur tu. Ngarannya gin mur. Sakali marikit, bah, apalagi batagar ikam, tuhuk banar, tuhuk banar mamacul, mur tu, Murjani. Kalau di Makkah kan Marjan urang manyambat ulun tu, urang Arab tu, Bib ai, tahu Habib ni bahasa Arab sidin. Kada, inya kada Murjani, kada, Marjan jarnya. Nang di ulun. Oh, Arab Marjan tu manis kalo. Marjan. Mangiau di ulun Marjan kakawanan di Senawan Ampat tuh di Arab tu. Ah, Marjan, kaif halak? Mata anta jita? Pabila datang? Ih, kaif halak Marjan? Aku Marjan tu di kami satrup. Tapi ya, asa himung jua pang Marjan, han. Manis kalo Marjan ta. Ya, rupanya ulun ni arwah abah tapa ulunnya, mudahan manis anakku jar sidin tah. Allah ya karim. Ini musim mulut kalo lah, nah, hati-hati kita. Bagus-bagus kita tulakan ka urang mulut niat membesarkan kelahiran Nabi. Ya kalo lah, baniat tulak ka urang mulut. Sajaku aku tulak ka urang maulid untuk membesarkan kelahiran junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kita baniat nang kaya itu, maka kita akan mendapatkan keberuntungan dengan iman. Jangan nang tadi, nang ujar ulun semalam tu, jangan mikirakan makan haja. Aur makan ha dipikirakan. Demi ni siapa apa, abahnya ujar nang manyaruani. Si anu ujar demi ni, di situ ada saruan, kita di situ saruan, di situ saruan. Kalu pang mamikirakan siapa nang tadahulu basuruan, kada. Siapa nang tadahulu basaruan, kada. Nang dipikirakan, napa hi di situ iwaknya? Bungul. Banar sudah. Haji Sarwani sada hadang. Nang dipikirakan napa iwaknya? Nang dipikirakan. Sabuting aja, sabuting aja lah kita menurut Rasulullah. Nah, idza da'ahul miskinu ajabahu, ijabatan muajjalah. Itu aja sebuting kita pikirakan. Idza da'ahul miskinu ajabahu ijabatan muajjalah. Nabi itu kalau nang basaruan urang miskin, lakas sidin datang. Itu aja sebuting. Jangan mikirakan situ napa iwaknya. Buliknya baamplop lah. Paraya dua kali kalau bungul. Paraya dua kali, sakali haja gin. Itu. Jadi ingatakan, ingatakan membesarkan kelahiran Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Aku tulak ka urang maulid, membesarkan kelahiran Nabi, manyukaakan urang nang basaruan, manggambiraakan hati tukang saru, dan mudah-mudahan aku bisa termasuk urang nang basilaturahmi lawan kulawarga, lawan kawan. Dintu niat, insya Allah kada salah niat. Wallahu a'lam bishawab. Mungkin sini aja dulu lah. Kena bahasa pulang minggu dudi. Ini maulid, ingatakan Jumat terakhir. Insya Allah akikah sudah dapat dua ikung, tinggal lagi saikung nih, mencari urang batujuh lagi kalau ada. Saikung lagi. Sapi. Insya Allah bilanya dapat sapi satiga ikung kita. Jadi dua ikung sudah, mencari urang batujuh lagi. Jadi bilanya ada handak umpat baakikah, silahkan bapadah haja lawan ulun atau lawan anak buah ulun, duitnya 2.500.000. Ingat sini yang bisa sampaikan, banyak-banyak minta maaf, minta ridha, minta halal. Kalau ada kesalahan, kehilapan, wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan Allah senantiasa mencurahkan rahmat dan kasih sayangnya kepada kita, mencurahkan maghfirahnya kepada kita, dan mudah-mudahan kita barataan tergolong orang yang husnul khatimah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal alamin, ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك ما سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.